mencuci tangan menggunakan air, kemudian menggunakan sabun. Tuangkan saja sabun secukupnya, lalu kemudian digosok-gosok di bagian jari hingga ke bagian jempol, kemudian di bagian pergelangan tangan hingga bersih. Lakukan berulang-ulang sampai benar-benar bersih. Kemudian cuci kembali menggunakan air. Di saat batuk, jangan menutup mulut dengan menggunakan tangan, tetapi menggunakan siku bagian depan. Jangan melakukan itu, tidak dibenarkan. Yang benar adalah